Nis bhí féile teicneolaíochta do dhaoine óga ar siúl I limanach inniu chun an tálaíochta sppraga I measc na nóg. Tá gach léargas dó gánaigh ar na huirlisí teicneolaíocht a thar fáil chun takeú leis an grothaíocht. Bhí an éile bunathe ar an glár Tech Féile a thar dírithe ar an nua teicneolaíocht a chorchan cín I scoil na Gaeilge agus Gaeltachta ar fuaid na tíre. Weil suas le roií a dalta scoile I limanach chun lá na súl agus tíal a bhaintas nó teicneolaíocht na linne seo. Chuireadh ceardlann ar fáil dóibh ina ráidir féin ábalta tíal a bhaintas an dealamh agus sconáin gear a hafad. Tá mór chuide go sá páirteach I glár Tech Féile a bunaíocht tíbli an ó hen. Well, I'm leaning to chur hat €8,000 ar fáil le chuide le chlár Tech Féile. Formans túsas a glár chábhlis a cúide go go chonacht. Agus nor a hosamid a go mún chomá, so an léana bud in a réh over le tosaí a go agus go láin. So tá súla an chlár leathnú machar fud na tíre tar an chábhlion tamachrún. Maníana seachta Kilkenny ó an faoin trear fádaige Kilkenny. Cuireann muid clárcha teicneolaíocht ar fáil do dhaoine óga in Éireann, conas teicneolaíocht a úsáid conas bheith crothaíoch leis ach freisin le Camara cuireann muid tráilimh ar fáil agus ar phrais íseal go scoileanna agus níomhain sin san Afric chomá cuireann muid ríomhairí agus clárcha éideachais ar fáil. Tugach ordáin ag an bhéile don obair atá dianta go dtí seo I cudas na daltaí atá ag tógan páirt a chlár. Tá míid ag déanamh físeán le ceann na múntóirí san scoil faoi buíocht agus réidir mar sin ag an taimse. Well, moet volgen kan goeie knallen. Moet wie naar tablet, agus Engels cameras go through the immersion. Tugraí teangaí hín siúla gine a ná agus tá an teicneolaíocht níos lánach a saoil an linmh agus caihamid mecht leis. So bhartíim agad as nómíist ar beidir tugrabeag teicneolaíocht a snú. Tá an trealamh takeithe chun go bhíocht na leanaí so bhíidir an scoláin dá go héin amachchan so Thascail fad ceacho tuchas siad do YouTube is ruí mar sin agus féile is go náin beag a féinine an amachchan so agus a chruthai ar lína stocha. Tomás ó Manín, Nuacht TG4 I limanach.